بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Тахана вай 15-гӀа урок ю, артикль «ал» олуш йолу артикль царна бийр бу вай болх, правила дӀайоьшу вай. Определённый артикль «ал» ставится впереди слова. Дешан хьалха дӀахӀоттош ду иза, тӀаккха Ӏарбо маттахь определённый артикль, уже определённый дош хезча, кхета мегар ду, в общем, цуьнан маьӀна хӀун ду. Иза цхьа дош билгалдош, билгалдеш, и цуьнан хьуна а, суна а и маьӀна хӀун маьӀна ду хоуьйтуш догӀуш ду иза Ӏарбо маттахь. Цунна шен хан тӀе ма кхаьчча, Дала мукъалахь, Ӏарбо мотт Ӏамош болчарна кхеташ хир ду иза. Я хеззаг велахь а, иза кхета хир ву со боху. Амма вайн кхузахь оьшург хӀун ду, цо Къуръан чохь и деъча цуьнан болх хӀун бу, и муха деша деза, и дешаш делахь доьшу, ца доьшахь ца доьшу. ТӀаккха дуьххьара долу элп хӀамзатул васл олуш ду. ХӀамзатул васл. Вайна хӀокху тайпа элп, иштта вай правописание Ӏамош хенахь, элп дӀадолош, элп юккъехь чаккхе, иштта и цуьнан яздар дара-кх вай дуьйцуш, цига юккъехь кхечира-кх вайна иза. ХӀамза царна. ХӀара хӀамзатул васл ду. ХӀара юккъехь догӀуш ду, хӀара хӀамзатул васл, цхьа соединяющий ала мегар ду. Вайна кхуза хаа дезарг хӀун ду? И хӀамзатул васл, цунна и дешар муха ду? Цу и доьшу муха доьшу, и доьшу ца доьшу? ТӀаккха шолгӀа элп, цунна юкъа догӀуш дерг, хӀара хӀамзатул васл ду, хӀара шолгӀа элп лам ду. ТӀаккха и муха деша деза, дӀадуьйло вай хӀамзатул васл тӀера. ХӀамзатул васл доьшучу хенахь нагахь санна предложение дӀайолуш, начало предложения ду-кх вай, начало предложения ялахь, оцунна тӀе фатхьа дуьллуш ду, хӀокхе фатхьа дуьллу. Дуьллу бохург хӀун ду, ахь яздина хир дац хьуна, хьан коьрта чохь уже хила дезаш ду-кх иза. Нагахь санна предложение дӀайолуш ю, хӀинца Фатихьа чохь ду хӀара дайна: «Алхьамдулиллахи роббил Ӏаламин», аьлла дӀадоьшу-кх вай, «Алхьамду» аьлла дӀадоьшу ду-кх вай. И «ал» аьлларг, и «а», «ал» тӀе воккха «ал» олий. Вот и ду и. Оццахь дуьллуш ду и фатхьа. Хьан коьрта чохь, то есть хьуна начале предложения хилча, хаа деза кху тӀехь фатхьа дуй, даиман. ТӀаккха шолгӀа дерг, и доьшу хьалха деъча, и доьшуш ду, фатхьа юьллуш ю. ШолгӀа агӀо, нагахь санна и юккъехь деана делахь, и доьшуш дац, и доцуш санна лара дезаш ду. На письме яздечу хенахь яздина хир ду иза, амма доьшучу хенахь доьшур дац иза. И муха хуьлуш ду? ХӀинца вай ташдид ю. Ташдид, точнее, раб, ташдид долуш дош ду, ну, вайн башха лаьцна ташдид хилар ца хилар. ХӀара дош сразу оккха лам тӀе дала дезаш ду-кх. Роббил Ӏаламин аьлла. Роббил Ӏаламин. Не раб ал-Ӏаламин, а Роббил Ӏаламин. ХӀара юккъехь хилча доцуш санна дийша дийша. Иштта хир ду шуна цуьнан сифата, оцу элпан сифат. Дазин гуш дуй вайн, ша ма-дарра. Иштта хир ду шуна иза. Цунах тӀехь хӀамза а хир дац шуна, иштта тӀехула. ХӀамза а хир яц, я хьаракат а хир яц. Ша ма-дарра иштта вай ма-гарра дазин хир ду иза. ТӀаккха сразу лам тӀе волу кхузахь. Юха кхин а хаа дезарг хӀун ду вайн? ХӀара лам тӀе тӀехь сукун хилар вайна подсказка ю. Оцу тӀе вала веза оцу. И хӀамзатул васл ца доьшуш, сразу лам тӀе вала веза. И дӀадоьшучу хенахь, Роббил Ӏаламин аьлла. Оцу элпа тӀе дӀаволла кхо. Юккъахь кхаьчча и хӀамзатул васл доьшуш дац. КхидӀа. Если лам артикля с сукуном, то мы читаем её как обычную сукунированную букву, вай ма-аллара. ХӀинца ламах лаьцна дуьйцу вай, хӀинца хӀамзатах лаьцна дийца вай, хӀинца ламах лаьцна дуьйцу вай. Лам вай ма-аллара, и тӀехь сукун йолуш дагӀахь, и доьшуш ду. ХӀокхахь вай хӀара ца доьшу, амма лам гӀайрил олу аса тӀедолуш ду вай. ТӀаккха юха и ца доьшу меттиг нисло. Лам дуьйцу шуна аса. Маца ца доьшу? Нагахь санна тӀехь сукун яций? ХӀокхахь сукун яц кхунна гуш. Вайна хаа ду, и дош доьшуш даций, и элп доьшуш даций. Если лам артикля стоит без огласовки, то мы её игнорируем боху. В этом случае буква, которая стоит после лама, всегда бывает с ташдидом. Вай ташдид Ӏамийна, ташдид вай хьаешча, кхузахь шиъ даль ду-кх, цхьаъ хьалхарниг сукун, вукхунна тӀехь хьаракат. Йавмиддин аьлла хӀара даль, сукуниран даль тӀе кхочуш ду хӀара. Йавмиддин, тӀаккха важа ши хьаракат яга и дӀадоьдуш ду. То есть, бохург ду, кхузахь нагахь санна лам тӀехь сукун яцахь, хӀара иштта, вуьшта хӀамзатул васл игнорировать деш ду вай середине. Амма кхузахь нагахь санна лам тӀехь сукун яцахь, шиъ игнорировать деш ду. ХӀокху ташдид тӀе вала веза сразу же, хӀокху элпан тӀе. Дала мукъалахь, кхетта хир ду аьлла хета суна, кхузахь хала хӀума а дац. И цхьа моменташ, и йоцург, общем, шадерг атта ду, Аллахь пурбанца. Кхузахь вай домашнее задание. Вай домашнее задание вай массанхьа ма дийццара еш, 30-за еш, 30 раз еш, и йо сов еш ю. Амма лахахь аят чу го кхунна дазина. Да, нагахь санна шу соьца шу дона, хӀокху курсе аьлла мегар ду-кх. От начала до конца деша а доьшу, хьадеккхинехь шу уже шайн шу результат гур ду, аша шун баьлла болу пайда. ХӀара пайда аша аят чу доьшур ду-кх уже Дала мукъалахь. Айхьа кеста уже полноценный сурат доьшуш, аса дойр ду-кх вай. Аллахь атта дойла вайн массарна. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.